Kainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:06. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Diyos marhay na aldaw yapon detalyes kan alas 9 bareta sa lado nasyonal. Pigaadala na ka na mga otoridad na turusan ang paghigpit sa Metro Manila mantang ang numero kan kaso nin COVID-19 mas lalong nagrarahay naman. Sinabi ni Cabinet Secretary asin Acting Presidential Spokesperson Carlo Alexi Nograles na dahilan ta nagiging marhay na ang datos sa NCR. Tutukaron naman kan Interagency Task Force kung handa na nga mag-ibaba ka na alerto level numero 2 duman sa Kamanilaan. Sayang sinabi na ini na pag-aadalan na sin paglalauman na may ipapaluwas na desisyon bago matapos ang Enero kaining taon. Alas 9 bareta, pinagsurat sa Newsroom Tarabang-Tabang News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, sa Technical Control Bonjing Tanay. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Knock knock! Who's there? Ako maba! Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang! Ako mabang. Who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Downy, magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Marhay na malipot-lipot pa na pagkaaldaw sa Indogabos. Enjoy natin ang weather, taan masunod ka yan. Suinit na. Sige lang po, enjoy taining lipot kan panahon. Mantang yaong paan amihan sa satuya. Sa mong pagtaon na naman giraray ning pagrespeto sa labang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kaining kasiributan. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Miyerkules 26 kan Enero 2022. Ecstasy! Aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria da itabi makalingaw. Pasalamat lamang kay Mama Mary, our Mother of Perpetual Help Novena, dahilan sa padagos na intercession asin blessings na ipinagpapaabot kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Siyempre, maghagad kita ni na padagos na intercession na malampasan ta na ining kadipisilan. Taod-taod alas 5 ang hapon, live man yan sa DZGB News Online o kaya 5:15 digdi sa DCGB AM ang Our Mother of Perpetual Help Novena 5:15 Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention ta so barkada ta si Sir Dexter na Balala diyan po sa Sorsogon.
Sir Dex, happy birthday tabi sa imo. Ale sa PBN DZGB pati na po siyempre personalmente sa sakuya sa imong amigo si Sir Dexter Balala. Sa ka na nga ni Sir Dex ngunyan diyan sa Sorsogon. Ini po si Sir Dexter dati ini sa Grab duman sa Metro Manila sa taxi. Malalauman ini pag minapasiriring kami duman sa Metro Manila, text mi sa na ini in advance. Taud-taud yaon na tropa tanganing magsundo maghatod sa mga destino. Ngunyan yaon na siya sa Sorsogon. Diyan daw mo na siya sa Sorsogon. Sir Dex, maray na aga tabi sa imo. Happy birthday Sir Dexter Balala. Sundo man kitang 10:30 tingog kan banwaan. Katuwang ko diyan sa luwas ang tropa Pading Jim kumpareng Jomar kumpadreng Al, si Ans Nagalero, si Luens Pahingalo muna, sa Manibela si Henry De Boy Mata. Technical control lang kasabay kung yan, the big man himself, ang samuyang Chief Tech Ramir Bonjing Tanay in the house. Sa newsroom, sa padagos pong pagsubaybay, walang lusot ang mga istorya sa lado nasyonal, internasyonal, siyempre sumada lokal, istoryang may sustansya, istoryang hindi marites, Ang mga istorya po na dapat niya itong maintindihan, may epekto sa satuyang oral na pagbuhay-buhay lokal. Ayaon dyan, News Manager Mardela. Sige po. Si Angel, kuwan muna, siyempre, rest din muna, Kailangan din natin yan, sa satuyang trabaho. Si Arven Buda, si Richard sa IT. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning sa satuyang pagtaraning na probinsyas digdi sa Kabikolan. Igabot kan sa tuyang puwersa 0961-759-0888. Yan ang sa kuyang cellphone numbers. Buda 0926-015-6020. Yan po Diyan sa Catanduanes, Diyos Marhay na Aldao, Sorsogon, sa Kamsur. Sa Kamsur, tatabonjing, duman sa Indo, sa Nabwa. May mga porsyon na makusog pa kita duman Maging sa Pili, kan Camarines Sur, baga duman tatabonjing pa na sa AM band, sa radyo, makusog kita. Buda digdi sa may Karamuan, anong distrito? Distrito 4 Karamuan, Camarines Sur. Tabi, dyan, maray na aga tabi sa Indo, So, nakaantabay man sa DCGB News Online, sa inman na parte po kan Pilipinas, Buda Kinaban, worldwide yan. Marhay na aga, hali po digdi sa Pilipinas. Maki-share na sa natabi, kan sa tuyang broadcast dyan sa Facebook DCGB News Online. Nagbagsak sa oran naman tatabonjing. Di naman, nag-uran. Yan, sige tabi. And sa YouTube, yaon man dyan tabi ang DCGB sa YouTube tabi DCGB News Online. Paki-share na lang po tabi. Nganing dakulan mapaabutan taning mga istorya happy birthday kay Sir Dexter Balala diyan sa Sorsogon. Ikaw kitang piga para romdom na gusto niya itong ma-acknowledge man, nabati lamang kundi nalilingawan tatabi. Ito, nasa puro naman kan dila ko. Dahil lang na iluluwas. Diba sa bunjing, dahil na napapractice na naman ining dila. Yung dila niya to, dapat kayo ni siguro pag taga-istirahon. Pagritman da sa eldest son niya, si Jethro Valderrama.
Nasa work mo niyan sa Sunwest site sa Lamba. Happy birthday anak and ingat sa pag-operate kan backhoe. Salamaton po Sir Pio always po DCGB. God bless. O talaga naman ha, nagbe-birthday ngunyan si Jethro Balderrama. Si Isay po ining nag-text. Eldest son niya daa si Jethro Balderrama. Diyan sa Sunwest sa Lamba. Siya ang backhoe operator ngunyan diyan. Ingat na tabi sa pag-operate kan backhoe. Ay maray na agad yan sa Sunwest. Kay Madam Rochelle, Kay Madam Rochelle, good morning tabi isa sa Indo dyan. So, kuwampalan, taod-taod na hapon, ang lubong kan samuya pong pag-iribadig di dati. So, samuyang Vice President for Programming kaidto sa PBN Broadcasting Network Incorporated, si VP Ariel AA. Ngunya na hapon ang burial, alauna ang misa po, misa de requiem yan sa Bicol Memorial Park. So mga 1 hour iyan more or less na misa de requiem para kay VP Ariel. And diretso na po ang lubong man iyan natabi kay VP Ariel. Ano po? So our condolences and pakikidumamay tabi sa familia and salamat sa ining itinaomo na estado kam DCGB. Sagkun ngunyan baga ayan nasa pagiging stable sa tuyang programming, pigtitiwalaan kan mga tawo, pigdadangog for so long a time tabi baga tatabunjing naipundar ining mga programa digdi because of the wit and wisdom kung paano ang pagpadalagan kang programa na ipinag-impart po ni VP Ariel sa samuya. So salamat tabi VP Ariel and nan samuyang prayers na matawang ka ng kapahingaluan man sa kahadean kan kagurangnan. Sa familia, our condolences. Okay, sige. Si Kagawad Bong, marahay na aga tabi, Kagawad Bong Logroño, kang Boys and Paints. Hanapan ta papaping. Para maray permi ang dila mo. Sige daw tabi, Kagawad Bong, maghanap daw kita tabi. Ibata si Bunjing. Sa Gugon High School, maray na aga tabi si Jo Narinyevo. Maray na aga tabi Sir Jo Renievo sa Gugon High School. Wow, Sir Jo Renievo. Good morning dyan sa Indo ha. Mabuhay ka mong mga paratukdo. Sige. Bago kita tabi mag-abante sa mga bareta muna digdi sa palibot uda sa nasyonal, duman muna kita sa international scene. Mabigla na sana kita, sana daiman umabot sa extreme. Igwa po nin pinagsusubaybayan ang tropa, ang DCGB News, ang newsroom. Imagine kita, supang mga pangyari duman sa pag-ultanan kan Russia buda ining Ukraine magkataning. Are we on air, Tatabonjing? May sumabog, may nagputok yan. Okay, magkataning man sa naiyan na nasyon. In fact, ining Ukraine dating miyembro yan kayto kan dai pabaga na wagas. So Russia. Yan. Ining Ukraine dating sakop ninda yan sa kontinente diyan sa may Russia. Ngunya naging independiente na ang Ukraine. Pirang aldaw ta na ini pinagusubaybayan. In fact, simana su Russia, kumbaga iladawan ta halimbawa kita Russia albay su Ukraine kamari ni sur.
Kataning landmass, magkataning nanggad. Surasya, nagparapadaran akan sa indang puwersas armadas harani duman sa may linderos teritoryo kan Ukraine. Nagpadara na dumaning rinibo na personahes, full battle gear, pati na po mga armamentos, tangke, artilleries, regiments, gabos, indicating na igwaning imminent attack kontra po sa Ukraine. So Ukraine naman, siyempre dahil man mapadaog. Nagakaigwa naman si dadumaning massive build-up kan sa indaman na puwersas armadas. So iyan ngunyan ang sitwasyon. And nag-e-escalate, nakikiaram na po ang North Atlantic Treaty Organization, NATO. So organisasyones iyan kan mga nasyon na yaon diyan sa may Russia na iyan ang saro sa mga rason kung nataining si Presidente Putin kang Rusya gustong sakupon giraray ang Ukraine, tahabo ninda ining Ukraine, ining nasyon kang Ukraine na independente na ngunyan, huminali na, suminiblag na sa Rusya, habo ninda ining Ukraine na maging dagdag na miyembro kang North Atlantic Treaty Organization. Saro yan na organisasyon nin mga nasyones na igwa po nin pagkakasundo militar na kung arin man na nasyon an atakyon sa inda, sararo sindang masururug. Ngunyan, pigtatakutan iyan ni Putin na ang Ukraine maging permanenteng miyembro na po kang North Atlantic Treaty Organization because it is an existential threat sa Rusya. Lalo na sa pagiging presidente niya. Kataning nanggadaan Ukraine kang Rusya, dati nga ni sinaka itong sararo. Yan. Now, because of the fall of communism kaito duman sa Russia, bagatabi ngunyan, authoritarian rule na yan dyan sa Russia. Although, in a sense, parang komunista pa. Habo ni Putin iyan. Namimiligroan sa indang nasyon na makontrol kaining NATO. And nakikiaram na po ang Estados Unidos de America. Nagwa-warning ang Estados Unidos de America, sindot-dot kamo dyan tabi sa Ukraine. And nagpiparar sinda for any eventuality. Nagpapahayag ang mga gobernantes po kan Estados Unidos de America plus itong sanction, economic sanction na ipapataw sa Rusya in kaso dot-doton managad kang Rusya ining Ukraine. Ang simbag man ni Putin, sindot-dot man tabi kamo. Kasamuya, day nanggad mapupwede, day kami matugot na ang Ukraine maging miyembro kan North Atlantic Treaty Organization. And kung kami patawan man ni nagkakanigong sanksyon ekonomiko, we will take also the necessary actions available nga sa samuya. Iyo iyan ang pahayag man tabi ni Vladimir Putin. Yan, sa Estados Unidos de America man plus yung North Atlantic Treaty Organization is preparing both militarily and itong sanctions ninda na ipapataw sa Rusya ekonomiko. Yan tabi ha, nalilingling kita kan mga pangyari because of COVID and everything else. Pero yan po, there's a brewing tension, clear and imminent danger na hihiling po kan mga military analysts sa international na level.
Ang sa indang pinigipray is ma-de-escalate ang sitwasyon. Ma-de-escalate, maghuron diretso. At in fact, naguhuro na ang mga emisaryos kan Estados Unidos de America, budakan Rusya. Sindot-dot tabi ka mo, sabi sa Rusya kan Estados Unidos, sindot-dot kan Ukraine. Because ang Ukraine gustong sakupon giraray kang Rusya. Because tayan po, importanteng teritoryo, nasyon, na nga ning ma-fortify an sa indang military presence man dyan sa may North Atlantic na iyan. Sa lugar na sa kontinenteng iyan. Taan Ukraine, nagsiblag na yan sa Rusya eh. Yan po ang nangyari. Ngunyan. And in fact, igwa pa nin mga lugares nga na enot ng sinakop man dyan kaito kan mga pro-Russian forces, Buddha elements, nakataning man mismo ka na Ukraine. Nalingawan ko lang itong portion kan teritoryo nga ano ba yun, Serbia or what, na sinakop ka ito man kan Russia. So, military build-up on both sides is continuing and steady. Dainin nagkuhan. Kumbaga, walang kumukurap. Sabi sa Tagalog baga, so nag-aansya sa nang magpupunete. Nag-aansya sa nang magpupunete. Walang kumukurap. Daing minapirong. Daing minapikit kan mata. Sabi nga ni kan mga analysts, military analysts, one single fire. Nako, it will broke niya the whole house down. Sana daing man tabi it's a brewing military tension dumampo sa may Rusya sa kontinenteng iyan tabi. Kaya pinagsusubaybayan ta po ang sitwasyon na yan ha. Maray na aga tabi, Sir Ato Lim sa familia. Good morning, buda kay Doktora Lim. Kumusta ka mo dyan sa Petron, Tapgas, Gasul ha? Sa Daraga. Si Jun Balaoro da Atabe sa San Rafael kan Santo Domingo Albay, perming nagadangog sa satuyang programa. Bation man da so sa iyang agom si Jun Balaoro sa San Rafael, Santo Domingo Albay. Good morning kay City Councilor and former Kinatawan, pag-iriba man niya to digdi sa DCGB, si Kinatawan City Councilor Raul Roy Borihon. Sir RB, good morning, sabi ni Sir RB. Rest in peace, Yel. Ibig sabihin kay VP Ariel, my mentor. O yutabi, Kinatawan na City Councilor RB, Sir RB, o ilulubong na si VP dyan na hapon. So pag-iriba tadigdi. Okay. Sabi ni Sir RB, Belaru. Yan, sa Belaru. Tama tabi, Sir RB. Russia is one of the states of USSR. O yutabi, Sir RB, sararo yang kaito pero ngunyan parang nagkawaragas na eh. And ito nga ni Ukraine, suminiblag na duman. Yun na nangyari ha. USSR or Soviet Union. Yan, tabi. Salamat tabi, Sir RB. Good morning dyan sa mga taga-Tabaco ha. Buda sa gabos na taga-Premier Distrito kan Albay, nadadangog na kintad dyan. Clear, loud and clear, nadadangog na kita dyan sa Tabaco. Sa Samuyang FM station, WGB-FM 106.9 from 5 a.m. to 11 a.m. tabi ha. Good morning sa mga taga-Tabaco. Kumusta na daw sukuan? Kailang habo naman magsimbag ni Sir na Yed na Kularino kan Public Safety Office baga itong isinangat sa iyang asunto sa DILG, abuse of authority duman sa aligasyon kan na leader baga kan mga transport dyan sa Talentrasco sinangatanin kaso si Sir Kularina kan PSO Tabaco sa DILG. Kundi kan magpasiring duman si kumpadreng Jomar, yaon susabuyang effort and bukas ang DCGB para sa pagsimbag kan aligasyones, nag-decline na muna si Sir tabi. So we respect it and yung efforts para mapasimbag sina, yaon po dahil nawara sa mo. Po? Good morning tabi dyan ha, Sir RB. Salamat sa pag-antabay. Buda pagpaabot ng mga informasyones.
Belarus, USSR, Russia is one of the states of USSR, Union of Soviet Socialist Republic. Yan, okay. Standby muna, kumpadreng Jomar, inabot kita kan ito muna, dapat na sa tuyang i-acknowledge. Buto-but yan, Kampalasyo Malacanang, oras, Pilipinas, it's 9:32. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tuga, ang Red Cross. Asin si Senador Richard Gordon. Sa tuwing darating ang dilim sa buhay natin, Alam ko, may tutugon sa ating pangangailangan. May mamumuno. Laging nandyan ang Red Cross Volunteers. muling tinatayo ang mga bahay at buhay natin. Binabalik ang ating dignidad at pag-asa sa kinabukasan. Kaya tiyak namin, anumang oras natin kailangan. Darating ang Saklolo, darating ang Red Cross. Always first, always ready, always there. This is a paid advertisement. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka di sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugapus na mag-agda pa kita ninda imababa sa 5 botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas, Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD, Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Pwede manayaki. Makulat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang ahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na asenso. Kay Manay Jackie talagang panalo. Di ka iwanan hanggang dulo. Manay Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, hey! Ang maglilingkod
Naps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nanghihina. Magki-drama? Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Malinig na tubig ang primerong depensa sa mga kahilangan. Sabi kang day pa kaming puso, kukuha sa mga bubon. Sustainableng tubig para sa padagos na pag-asensukan ekonomiya. Panahon, madumang ka, malakaw ka ka mga tabang kilometro, maaro. Libreng patubig para sa mga bayong mapagkukuanan. Lain naman po ito kay Tuhan na maglakaw ng 10 kilometro para makakuha ng malinig tubig inuman. Huli tayaw na po sa komunidadin doon malinig asin plastic tubig. Solar-powered water system. Konseptong Ako Bicol para sa mga Bicolano. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa. APG. Check this out. APG ang ngaran niya. Sa tuyan at tandaan. Bagong ligas, piuya na. Check it out now. Ligas Peño magdangog. Pakusugon pa ang tugtog. APG, yauna kaya gabos na tatanyog. Matibay na abogado. Matinabang makatawo. Alfredo Pidogarbin ngaran ay bistado ko. Alfredo Pidogarbin sa bagong ligas. APG. Alfredo Pidogarbin. APG ang ngaran niya. Alfredo Pidogarbin. APG para sa bagong ligas. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa abak. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kay Nong Meat Shop, dakol ka ding choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless, asin iba pa. Digdi man makukuha ang tosino, hali sa Pampanga, siomay, ham, mantang ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Igwamanin branches sa Tabaco, Pulangi, Libon, Piuduran, mantang bukas naman sa Kubadkad, Castilla, Sorsogon sa hampang mismo kan public market. Apwera digdi, ang Nong Meat Shop igwamanin dampa kung saan pwede kang magpaluto mantang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kan kusidong sira, igwamaning seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Nong Meat Shop na kita. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available
Squad, Microsavers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossom's Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Hello po! Ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Loren Ligarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free wifi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Ligarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare, libreng pagamot. At mga katropa, isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa Bunjing. Iniman ko ng mga nasa news online niya to. I-acknowledge taman si Arnel Baluzo Belanghel. Good morning tabi, Sir Arnel Baluzo Belanghel. Kay Samson Gubaton. Good morning, pagreet ng Familia Gubaton, as in Familia Ariate, Familia Combo, perming nakatutok sa DZGB, sabi ni Nens. Si Rico Pernisita, good morning tabi. Good morning, yan. And kay Hoven Castillo, maray na aga, Pamilya Castillo sa Sitio Tigib, Kana Castilla, Sorsogon. Sige. Ini nagapara apod sa to. Sandali mo na pa ding Jomar. Hata kasubago pa ini pabalik-balik ning apod sa to. 0951-719-4949 ha. 0951-719-4949. Maray na aga tabi. Hello. Good morning po si Say tabi ini. Good morning, Pio. Opo, si Say po ini. Nagkwabagaan medyo dahil nagkasabutan ang Ukraine dengan ang Russia, no? Opo. Ngunyan, nanapot ko sa kalkulo mo, mapirang nasyon ang membro kan NATO. Dakol-dakol itong mga nasyones na miyembro kang NATO, dahil ko lang nailista kasubanggi, may apologies. Dakol ito, igwasinda ning tratado militar tabi na pag-ansaro dinutdot, gabosinda masururog, and ay pati sa Estados Unidos de America nagtutumar parte naman tabi, sir. Haloy na yan NATO. Opo, haloy na tabi na North Atlantic Treaty Organization. Establisado na yan. Opo, tabi. Kaya medyo delikado ang apektado ang United Nations kaya nag-escalate ang Iyo po nga ni, kaya natukar ko yan, sir, ta sana dahil maglangkaw ang tensyon, sana ma-de-escalate iyan, ta apektado ang seguridad kan bilog na nasyon o kan bilog na kinaaban, and apektado kita apwera kan peace and order, primerong ma-rise up kaan, mabungkaras naman kan paglangkaw kan presyo, ang produktong petrolyo. Apektado yan. Narumduman ko kahit itong panahon, ay na mga komunista nagbabalik na baga sa demokrasya. Opo. Kaya medyo delikado ang panahon kung hindi mag-escalate na magkasarabutan. Yung nga ni tabi, sir, kaya nai-inject ko yan sa programa, tibaan ko nalilingling kita, puro na sa nabaga COVID and politika. Ini po, delikado kung mag-escalate ining marhay at this pertains to world security. Nagpatalid na sa Russia. Kaya medyo delikado ang panahon. Oho, di sige tabi, sir, ha, susubaybayan mi ni and informaran mi tabi ang publiko, ha, tabi. Salamat din maray. Okay, thank you. Thank you so much, tabi ho. So yan po,
tinaawan tayan po ni na Mayor Nadalan tayo nanganian. This pertains to world security ha. So Estados Unidos de America nagtapsok na tabi nag-entra na sa hururon. Sana po ma-de-escalate iyan na sitwasyon diyan sa Russia. Buda ining so sa Ukraine. Taday matugot man mataga si Putin day niya tutugutan na marumuan sa indama na estado USSR ang Russia. Nasa linya si Compadre Jomar. Thanks for waiting, Pade. Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na barata, dai pa mapapahali sa temporaryong pwesto ang mga paratyandanin Pilinat and pasalubong. Inibagang mga hindi lang tabi paring Pio. Opo. Digdi sa atubangan sa park sa baba kang sa luwas kang City Mall. Ini ang nagluluwas matapos na kan nakalis na semana ipinaapod kan sanggunian panglungsod kan tabako si Market Administrator Alwin Nunez. Tangani inahapoton kung ata ta padagos pangyaon iyan dyan na mga paratyenda sa mini garden and park na bako man sinda talaga dapat yan nakapwesto. At sin ang lugar na iyan matapos na mabugtakan kaini pero nagiging eyesore na sa publiko. Ining mga nagpakapwestong mga paratyenda kan Pilinat sa sin mga markasotes. Ang simbag ni Market Administrator Nunez yan wala pa man niya kitang mababugtakan kayan na kumbaga win-win, favorable senda, favorable sa lokal na gobyerno. Opo. Dahilan ta ang enot na plano kan Market Administrator, ibugtak niya ko tayo ng mga parapili digdi sa taas, sa second floor kang mall. Tawantang background, ang mga parapiling initabi pade, paratyanda ng Pilinats, nakapwesto inidigdi sa may tutuong party kang mall, marayan sa indang benta duman, alagad ka ni-implementar kan lokal na gobyerno itong sarong programa na pinag-obligar kan DILG ang pagbugtak nin Garo Garden and parte kang green, clean and green program ata yan. Itong atubangan kang City Mall, ginibuinig park na may parking area. Iyan. Dahilan pa na naligis itong pwesto kan mga parapili para mong trasindang ibinalyo sa laog manggirari kaning park habang naghahanap ng permanent nidang mapipwestuhan. Ang pinagpaplanong bugtakan, ining second floor, alagad may pitman ang pagkontradidikan mga paratsindakan pili. Sa pagsasabi, na daisinda mabibentahan duman sa second floor maski pa kasarabi ninda ang mga cutlery sa presentean niya sa second floor kang mall, iyo ang mga paratyenda kan tabak bunting, pasalubong center, pati naman pa di so mga dry goods, sa mga nagtitirinda bagakan mga bestida, mga t-shirt, mga adaya, mga short, pantalon, buda so mga arkilahanin, mga gubing. Opo. Na sa mga kung may mga okasyon. Kung isasalak ngaya kami duman, day ngaya pwede, day matagal ang panindamit. Ang panindami ngaya nararaot. Day pwede nang istaki haluyan. Unlike ang cutlery, maski pa ngaya pirang simana, pirang bulan, pirang taon na yan, day yan mararaot. So, day nanggad sinda nagtugot na magpasiring duman sa second floor, kaya di ko na sinda sa ibaba, pigbuktat, pig-usisa, kang sanggunian panglungsod kang tabako kung ano na ang plano, partikularmente kay ni Kagawad Danbuin Consejo, na susog kay Kagawad Buin Consejo, daiman ngayon dapat yung tabako man sinda para dyan, nagluluwas na eyesore siya, o sinda, digdi sa syudad, inusisa na si Alwin Nunez. Yan, si dating kinatuan Alwin. Ano na yung plano mo kayo ni? Wala ba niya kitang mabuktakan? Dito man niya pwede buktakian duman sa taas, tarukan. Pero igwa na ipinagsusuwestyon si Nunez. Ang saro sa sayang suwestyon,
ining ibabaw kan natatapos pa sana na water treatment facility digdi sa Saud. Ang water treatment facility na bubugtak mo niya sa dating nabubugtakan kan nagkapirang mga panyenda ng nangarkila. Digdi sana iyan sa kanto kang Riosa Street and Luna Street sa atubangan kan Market Extension sa likodan kan City Mall. Yan. Iyan ang pinakamagayon susok kay Nunez. Ang problema, kinakaipuan ngayon na magtugdok na naman dyan ki edipisyo na pupwestuhan para maging permanenteng pwesto na kan mga parapili. Haloy na naman na panahon ang kukonsumuhon. Oo, makaipuki budget, makaipuki plano, kung ano-ano. Pero ini ang planong hagado ni Nunez sa city government na pigihagad niya manasuportaran. Aside kan, nagkaigwaman din suwestyon sa ibang konsyal. Ang sabi, pwede man ngayang ibugtak naman sa Pawa Terminal. O rarayo na ito. Pero yung sa terminal, nasa parada, kasabay sa iba pang mga souvenir items, arog ka itong mga tabak, arog kang mga handicrafts. Yan. Tumana nga yabiri yun. Pero aram mo kumpadreng Jomar, iyan na mga suwestyon na yan, i-expect nila na perming igoning violent reaction dyan ta. Namumuya ining mga paratinda dyan, ta nasa printira. Kaya maski anong rason, ang sa indang gigibon, dahil sa nasinda mahali dyan. Roger. Yan, oho. Igwa na suwestyon na magbugtak na sa namin Pasalubong Center, digdi sa may atubangan mismo kang City Hall. Ang City Hall, dahil naman nagagamit sa basketballan, ginibo naman sa ng parking area, ika na ngayon iburugtak. Pwede man. Oho. Mabirisita ngayon sa City Hall, di makakakuha na ngayon sinda dyan. Mabirisita sa plaza, makakakuha na sinda dyan yung Pasalubong. Ang lado kan mga parasyenda, kaulay ko niya na aga, o yung sinda, kung duman sa pigsuwestyon ni Nunez, na duman sa ibabaw kang water treatment facility. Yes, oho. Amuyan sa nasinda sa laog kan sarong bisinidad ken gabos, yaon sa market. Oho. Yaon na gabos diyan, biyo sinda. Alagad ako maninda na inimahaloy, asin ako maninda na daing kasiguruan hanggang dai pa napupunan sa ang pagkahagadana sa nangunyan kan mga parasyenda kay ning pili. Pwede sindang magtugot sa ibang lugar, apwera sa naduman sa second floor, na sigurado ninda na dahil sinda mabibentahan, asin pwedeng magparanos arlamagon an sa indang mga panyenda. Aram mo kumpadreng Jomar, kung sususugan taan sa indang argumento, an sinihan baga, kung sa inang sinan, duman an para sini. Tama. Kung gabos sindang para tinder kipili, duman man sa second floor, so gabos man na para bakalin pili, masakat man sa second floor. Pero may sabi man sindang punto. Ang sabi man ninda, pakuman gabos na nagbabakal sa mo, may planong magbakal na pili. Naagin niya kami, minabakal na sana, tanahiling na masiram. Yan. So, ito kaya ang mawara me. Nakadaklang niya yung para bakal me, so napapaagi man sana. Di masusog itong nag-aagi sa indas ay taas. Dahil ba nga nito yung magbakal kipili da? Na-encourage ng bigla. Kundi pag naagihan, mga magayo ng pagkapati, iba-ibang klase, may markasotis pa, kung ano-ano. Yan ang markasotis. Si Ramon yan. Oho, sige. Napapaagi na ya. Para ngayon may pigbakal na iba. Hello, pare? Sige, go ahead. May pigbakal na iba. Nakilingan niya kami, binabarakal sa mo, nagsala ngayon, mas nakulpang nababakal sa mo, kaysa duman sa tuyo ninda. Kaya habo nindang buhian iyan, taryaw ng bentahe. Roger on that. Sige. So, kaysa ngayon, duman niya kami kag sa taas, ang sulamin tema ng katsa ng matuyo sa mo, so mapa Manila, na mahanap ki pasalubong. Yan, So, mga ordinaryo ngayon, dahil man planong magpa-Manila, dahil man planong magbakal, dahil lang ngayon sinda makakabakal, dahil sinda mahinganyer, dahil ngayon hindi na hiling. Yan, So, iyan ang agad na lang ninda na maski sain, duman sa mga pigsuwestyon na ito, apwera sa na duman sa second floor, na sigurado ninda na magagadanan sa indang negosyo. Sige. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Hanapan niya ning tultul na pwesto, tabi ano.
Kayang-kaya dyan ni dating kinatawan Nunez, ha? Dahil lang sana mag-give and take lang tabi mo na. Ang pwestong yan talaga, bako yan para sa Indo, bako para kamo dyan tabi, ining mga parapili, bako talaga dapat kamo dyan, ihanap ning tultol na pwesto man ano. Sige, si Pading Jim, ilawag tango na bago kita mag-station break, buda news break, buda hanap buhay. Kumparing Jim, thanks for waiting. Go ahead, man. So, salamat tabi pa rin, Moranon. Maski sobra oran, malaboy, sige, ang ralakaw ninda ABC Federation President Cup, Adrian Salceda, kaya ba sinda kagawa Jun Villar, Kung Salceda. Asin iba pa kung sa'yo nagbuburo barangay, iningon yan tabi pa rin, nagdidistribute ng mga groceries. Inipatikan mga aktibidad kan ABC, sa nagdadangadang na birthday celebration kay ni sa Pebrero 1. Kung sa inkogmaan niya ang personal na mabisitan mga barangay, lalo na itong nasa hararayo ng mga lugar sakop kan Pulangi. Sa presente, yaraon ang grupo ni Cap Nonoy Salceda sa barangay May Suwa. Buro birit-bit kainin mga tabang unyan na panahon in pandemya kung sa insundo na ini sa birthday niya, igwanin mga aktibidad pambarangay. Nasa sa presidente kan ABC digdi sa Banuan kan Pulangi. Sa ibong nalado, kaugmana sin pasasalamat and response kan mga nasa barangay na pinag-abot kan mga tabang na ini sa pamamayo kan Association of Barangay Captains digdi sa Banuan kan Pulangi. Asin garidaing kapagalan ining si Cap Nonoy Adrian Salceda, sige sinan tarirek sa mga barangay digdi sa Banuan kan Pulangi, Albay. Food packs distribution niya, no? Ayuda. Panahon kan pandemya. Sige. Yan tabi nagdagdag na informasyon, Jimmy Nasalita di si GB News. Salamat kumpadreng Jim sa istorya hali dyan sa luwa. So grupo ni Municipal ABC Federation President Adrian Salceda kasabay si Kongkong na Salceda tabi yaon dyan padagos bilang parte kan sa iya man pagmakulog bagas sumabaro-baro lamang maitabang lamang maski puro paano. Saro 2 kilo, iguanin na papatos-patos na noodles or what na kulao na tabang po yan sa panahon ni kang pandemya. Ano man na klaseng tabang tabi sa abot kan magakaya kang grupo na Adrian na Salceda ititao iyan tabi. Ma-birthday pa ano siya sa February 1, Tuesday next week. Parting iyan iyan so sa iyang panuga man na pagpabayaan sa abot kan magkakayaan mga kabarangay dyan po sa Pulangi, Albay. Kaya duro-diretso yan, food pack distribution sa mga kababayan niya to dyan sa Pulangi, Albay. Sige, sandali po muna at may nag-text, happy birthday da Atabi kay Cesar Abatse sa 27 kan Enero. Advance happy birthday sa aga kay Cesar Abatse. Diyan sa Zone 2, Betano, Legazpi City from Madam Merly Caceres. Yan, tabi. Ito pa, may pangapudan. Ito, yan, kumusta da tabi sa familia Belyodo, Atento, Arieta, diyan sa Taisan. Buda sa Barangay 17, sa familia Belches, Buda Aseho. Kumusta man dyan sa familia Baluloy, Buda Banta sa Santo Domingo, and familia Aidalia kan Barangay Bunga. Yan, mga greetings man niya to digdi sa programang Tingogan Banwaan. Yan, good morning po. Yan man sa kay Papa Charlie Aike. Yan, good morning. Kay Charlie Aike tabi, good morning Papa Charlie. And dyan sa Indo sa mga taga Daraga yan and nag-ura na naman tabi Tata Bunjing ining ura na ini pigluloko kita kasuba ko nakapantalo na ako nakasapatos kan maluwas ako pumugawak sa uran nag-short na naman ako budat sinilas. Nagkakaputi ako. Agabot ko naman sa may simbahan. Uminit na naman. Anya ako piglulo. Dahil na kumapantalon. Diretso na ako sa opisina. Ay, nako. Sige, taon-taon ni Baba. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang. Hindi
sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda, sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Vista, Dutana, mahigos na servidor, malalaoman yan si Adrian. Yaunaan sa tuyang mahatotin, pag-asenso, asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap Adrian. Digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan pag-asenso, kay Nonoy Cap Adrian Salceda. Sipon Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray po bahid lang, baka pitin, kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex Word Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba ng sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Anagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong hospital, mga pasilidad. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente kang Pilipinas, Leni Robredo. Teita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na aldaw, uyapon alas 10 na bareta, ang mga personang tinamaan kan COVID-19 nangangaipo pa man giraray nin bakuna asin booster shot mantang nagluluwas ang iba-ibang variant kan virus. Sinabi ni Dr. Liza Gonzalez, Associate Dean kan Manila College of Medicine asin miyembro kan Vaccine Expert Panel na ang antibody sa bakuna asin infection minaluyaman pag-abot kan oras. Sayang ipigpaliwanag na ang bakuna sa sarong persona na enot ng nabantad sa virus iyon minapakusog sa eksistidong immune response. Alas 10 na bareta, pinagsurat tarabang News Manager Mar, News Direct Edwin,
Bunjing Tanay Technical Control, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Knock knock! Who's there? Ako, maba. Ako maba. Who? Maba!
Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock-knock! Who's there? Ako mabang! Ako mabangho! Mabangho! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kay dami mong pinagdaanan, ngayon pa ba susukuan? Kung lahat tayo'y nabibigatan, sama-sama natin tong lagpasan. Sa bawat laban, hinebra tayo. At sa pag-ahon, hinebra tayo. Sa huling patak ng bagong tabang, pagsubok mo ay malalampasan. Sasama-sama huling patak, tumitindig ang bagong tabang. Hanggang sa ulit patak. Para sa pangarap, para sa pamilya, Para sa bayan. Hanggang sa huling patak, para sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat tatabon Jing 14 Lapuas alas 10. Standby mo ng diit na minuto pading al budaan sano. May special announcement lang na pinag-abiso sa VP Henry. Yung Samoya pong management would like to announce na mga makikidumamay po tabi sa paglubong, pag-atinder kan lubong kung dai po pasiring duman, maka-atinder physicalmente sa paglubong para sa Samoyang dating Vice President for Programming sa DCGB, buda sa network, sa PBN Broadcasting Network na si VP Ariel. Live man po yan sa radio. Yan naman, alas 12, magpuo na tabi magdangog-dangog. Taigo ng mga reports iyan. Live man yan sa radyo. Sabay man po siyempre sa Samuyang broadcast man sa Facebook, sa online. Sa DCGB News Online. Madadangog sa radyo, sa DCGB News Online, nadadangog na nahihiling patabi. Yan, sarabay-sabay po yan tabi. Yun na po bagangon niya na sistema, radyo, AM, budas sa internet, sabay na yan. Bilang parte man kan sa muyang padagos na pakikidumamay sa familia, pagtataonin pasasalamat, pag-rekonisir, pagkakaigwaming utang na buot sa samuyang dating VP for Programming, si VP Ariel, dahilan ta nagisyang instrumentong maray kung nata po ang DCGB. Sagkod ngunyan, makusog ang pundasyon sa pagiging number 1. Tinukdoan niya kami kung paano ang pag-report, ang pagpili kan mga istoryang ilalaog, kung paano ang tao maserbihan, kung paano pagpadalagan ka mga programa. Sagkod na iyan po na iridarme, sagkod ngunyan, pipangatamanan mi po tabi ini mga programa iyan na pinagpundar ni VP Ariel. Saro siya sa mga pivotal person, ang mga persona sa nagtarabang-tabang na maimuntar ning marhay ang DCGB. Kaya diyan po na hapon, ma-live coverage ang DCGB AM, pati sa DCGB News Online, mahihiling po yan. Sige po, taalao na ang lubong
ang misa dyan sa Bicol Memorial Park na mismo tabi. And then duro diretso na ang proseso. Sige. Bueno, Pading Al, may dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Ilaog ta na Pading Al. Thanks for waiting. Good morning. Yes, good morning, Pading Pio. Diretso ng Kuminalma ang Task Force Kalinigan Asin Kaayusan digdi sa Legazpi na Mariparo ang mga obstruction, mga illegal parking digdi sa palibot. Ini ang panagos ng nanataran ko yan, Pading Pio, dahil haros maghapon na talagang kadakol na ngunyan ang mga illegal parking o nagdingani sa Rizal Street ngunyan. Talagang wala tuho ang mga nakaparadang bihikulo sa mga bigabawal na lugar bagin sa sentro na bagat na ang mga nakaparadang motor. Nariparo na kan mga inot na bulan naging masyadong agresibo ang Task Force sa Kalinigan na ayuson ang mga siring na sitwasyon. Alagad ko niyan nagkakampirang bulan na haros ang nariparong Kuminalma na ining padagos. Dahil maintindihan ko na napano na ta siring ang sitwasyon ka na siyudad ni Legazpi, apisar na ang Legazpi sa mga magayon sa performance ka na mga tuminalikod na bulan. Manungod sa kampanya kan Gobyerno Nasyonal through DILG na mapakaray ang mga nasa palibot, mga obstruction. Alagad sa ngunya na reparo na nagbabalik sa dati ang sitwasyon digdi sa palibot sa paglibot-libot ang Pading Pio na dahil na mahiling masyado ang pagiging aktibo kan Task Force Kalinigan Asin Kaayusan. Yan, informasyon digdi sa luwas, Alang Mario, DCGB. Salamat kumpadring Al. Diretso pa kan mga istorya. Si Ans, nasa linya man Ans. Thanks for waiting man. Go, go, go. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, kompleto na ang bagong edipisyo na ipinagbugta ko pikonstruir kan gobyerno lokal kan Legazpi sa laog sa naman kan City Hall compound o ining Dunadago ang sarong oras na presentasyon kan programa Turismo Bicolandia. Haramon ka, katod sa inyo kan kinonfirmar sa DCGB News kunya na pagkaaga ni City Engineer Clementino Imo Kunsain na ang proyekto nindang ining tulong eskalon na edipisyo na may kantidad 21 milyon pesos sa Dunadago ang sarong oras na presentasyon kan programa Turismo Bicolandia. Haramon ka. Kaya ni asin ang mga furnitures o mga kagamitan na dapat na ikagdidi bago permanenteng magamit kan mga empleyado kan syudad. Sigun sa iya, ang enot na eskalon kay ni gagamiton na bilang business permit licensing office asin ang portion ka na second floor man human na magiging bagong tourism office kan syudad. Mantang ang third floor iyo ang gigibuhon o kay gagamiton ninda na auditorium para sa mayor's office. Sigun Dunadago ang sarong oras na presentasyon kan programa Turismo Bicolandia. Na may panibago naman na opisina ang syudad kan Legazpi asin magagamit ini makusanakan mga empleyado kundi pati naman ang mga Legazpenyong igunin transaksyon sa gobyerno lokal kan Legazpi. Nga tabi sa Pio ang informasyon, Ans Galero with Boy at DCGB. Salamat man Ans sa istorya. Good morning kay Manong Rick Mendoza. Manong Rick, good morning. Pinadara niya salamat digdi sa imong ipinadarang informasyon na. Uni po sa mga membros kan North Atlantic Treaty Organization. Yan. Kadakol ka ini, 18 pong mga membros iyan kan North Atlantic Treaty Organization. Kasarabay-sabay. Ang dali, halawig pala ni. Basta 28 na mga membro yan. Belgium, Canada, Denmark, Norway, Netherlands, Luxembourg, Greece, Turkey, United States, Germany, Spain, Czech Republic, Hungary, Poland, Estonia, Latvia, Slovenia, Albania, Croatia. Kagayon, kadakol tabi ha. Basta 28 yan na nagre-readingon yan sa posibleng imminent danger. Ay nako, nagyera. Sana po day mangyari yan. Bueno, digdi kita man igo kitang sarong good news tatabunjing. Yung sa imong aki, SK chairperson pa? Ba, naipasar na
sa second reading sa lower house na dagog mo na ito tatabonjing, na ipasar na ni Congressman Joey sa second reading. Ang second reading baga iyon ang medyo portion na dipisil. Tadyan so deribate gabos kan mga senadores buda duman naman sa mga senadores sa Senado and sa Kongreso sa lower house. Diyan ang debate sa sarong ipigapasar na lakdang. Madugo yan dyan ha, gulpian na paunut-unutan dyan man iba-ibang views and opinions. Naipasar na po yan ni Congressman Joey. Sa second reading sa lower house, pinaka-importante yan. Ang masunod third reading, pirirmahan na sana yun eh. Pag nakapasar ka dyan ng lay sa second reading, okay na yan. Dahil pirirmahan na lang ang masunod kaan. Naipasar na bunjing, supagtauning honorarya sa mga SK chairpersons sa barangay. Plus, civil service eligibility. Naipasar na po yan sa lower house. And sa Senado, inot naman yan na naipasar. So, ang masunod na kaan is enactment na pirmahan na sana ipapasa kay Presidente. Okay na yan. Kaya, this is one of the good news sa mga SK tabi. Matatawa na ka muning honoraria, i-fix na lang yan. So, mga IRR ka yan, gabos-gabos. And matatawa na ka muning nagkakanigo man na benepisyo. And importante, ining civil service eligibility. Igwa na po kamuka yan. Kaya, kamong mga SK Chabi, grabe na ang mirar kan tawo. Ang sabi ni Congressman Joey nga ni, it's time to professionalize. Tama po yan. Taan katuyuhan kan SK, pinagpundar bagang ka ito panahon ni Marcos, kabataang bayan pa ka ito baga, KB, tama ba yun, kabataang barangay? Magayon so konsepto kaan to train ining sa tuyang mga jóvenes for future governance. So tama yan, pinagusundan ni Congressman Joey yan, it's time to professionalize ang level man na yan by way of giving them ining so nanungod man na beneficious baga. At gunmuan igwa ka na ning civil service eligibility. Siguro second grade yan o first grade eligibility. Pwede mong magamit na yan sa pag-empleyo sa gobyerno. Tabi, pag igwa kang eligibility, you can apply sa mga posisyones kan gobyerno sa trabaho na bakante na iguning item. Sa dakulao na bagay po yan. And ang sabi ni Congressman Joey, dahil ng dakul na problema anta nakapasar na sa second reading. So pinaka-dipisil na porsyon kan anuman na pagpasar ninlay both sa Senado buda sa lower house. Kaya good news po yan na. Principal author si Congressman Joey dyan sa pagtaong yanin na honoraria buda civil service eligibility, which sabi na nga ni napapanahon na pag iyan po na ginang batas, pilion ta naman ng maray ang mga papatukawon na chairperson kan mga SK sa barangay. Yan na. So haloy na ipinagkuan man yan ni Congressman Joey, pinaglaban. And this ini po mga future government position holders diyan sa mga SK tawa ni nagkakanigo man na kompensasyon. And what's more important is na kompensasyon pag daay ka na sa pwesto mawawara na yan. So eligibility saro iyan tabi sa pinakamagayon pang portion kang lay na yan na ibigbubusol ni Congressman Joey. Ang masunod kan pirmahan na lang dahil ng problema yan. Pirmahan na sana. Siguro, bago nga ni gayud matapos ining presidente nato, sa turno niya, si Presidente Duterte, pirmado na yan. Batas naan, kuha na lang yan. Administrative process na lang. Ang masunod ka yan. Procedural matter na lang. Mapirma sa mga senadores, sa mga kongresista, ipapasa sa Presidente, and all other things na dapat na gibuhon para maging efektibo ang sarong lay. Yan na lang po ang masunod kaan dyan sa ipinasarnaan ni Congressman Joey. Igwa na po nin mga eligibility. Mapakinabangan na po ninduyan kan mga SK. Buda itong sa honoraria. Tabi, Sa pangarang kan tropa, at dyan na alas 12, magdangog-dangog po kamo. Diretso, may mga reports na po yan. So samuya man na pagtataonin respeto, last respects kay VP Ariel. Ilulubungan niya na alaw na. Then duro-diretso na po yan sa DCGB sa radyo, buda sa internet tabi sa DCGB News Online. Sige po.
Salamat sa pangarang kabilog na tropa. Amang Diyos ang magbantay tulos masunod. News Manager Mardila and tropa kan Department of Tourism. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginabi. Naku, baka di sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home CTAB. United Home CTAB. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home CTAB. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Ciudad Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Ciudad Legazpi. Glenn Casulya.